ureuëng jak beuet. May yattaqillah. May yattaqillah nyan soe? Nabi memberi komentar. Peue teuma makna may yattaqillah? Man tafaqqahu fi dinillah. Siapa orang yang takwa kepada Allah? Nabi memberi jawaban, "Man tafaqqahu fi dinillah." Orang yang senantiasa istiqamah belajar ilmu agama, insya Allah akan menjadi orang yang takwa. Nyan kalimat nyan tanyoe na tabeuet, nyan meunyoe tanyoe ureuëng pesantren, tanyoe ka na tabeuet, na tabeuet mantong mina. Nabi neukheun, "Man tafaqqahu." Meunyoe dalam Al-Quran, "Wa may yattaqillah." Neuterjemah lé Nabi, "Man tafaqqahu fi dinillah." Makna, yattaqi, tafaqquh. Tafaqquh, meunyoe tabeuet mantong bina, sabe deungon wazan tafa'ala, yatafa'alu, tafa'ulan. Tafaqqaha, yatafaqqahu, tafaqquhan. Bina'uhu litakalluf. Maknanya, kita tidak akan pernah berani memadai, ka seb 'etnoe lôn kujak beuet. Nyoe lôn keuneuk woe gampông. Nyan kon tafaqquh makna. Kon takalluf. Makna takalluf, beuet hana piôh-piôh. Pajan tapiôh? Hatta ya'tiyakal yaqin. Maté sigoe, barô piôh. Óh watée maté, barô piôh jak beuet. Hana piôh-piôh. Pakon hana piôh? Karena perintah Allah, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Beribadat kepada Allah hingga dengan trok kematian. Yang namanya syaitan, iblih dipreh geutanyoe watée jiôh dengan ileumé agama. Adak ka malém, beuet seumeubeuet. Ureuëng malém han geutem seumeubeuet, geuancam lé Nabi. "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Ureuëng malém han geutem seumeubeuet, teungoh uroe kiamat duek lam nuraka wailun. Ilôn kon teungku bela-bela klub. Barangkasoe sama. Adak ilôn keunan cit. Nyang keujak hana piôh-piôh tanyoe buet. Beusakét seumeubeuet. Nyang sakét tuboh, lidah teuka hana sakét. Uroe kiamat watée geuteumanyong lé Allah Taala, kon geutanyong sigoe tanyong ju ka beureh ka. Sipeue-peue geutanyong lé Allah. Na goe tabeuet Yasin di seupôt. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Tanyoe gurée, bak tajak, meupingkleuh gaki. Meupingkleuh gaki, rubah, ithée brok teuôt, meukilah. Nyang meukilah teuôt, lidah ka hana meukilah. Nyan lheueh rubah, jak peugita ubat, boh ubat bak teuôt, woe u dayah seumeubeuet. Bèk peugah-peugah sakét, peugah nan seumeubeuet. Kan ni teuôt meukilah, nan seumeubeuet ngon teuôt. Kan ku istirahat ya, nyang peugah istirahat, asai ék tanggong jaweueb. Nyang sakét lé geutanyoe badan, su mantong iteubiet. Seulama mantong iteubiet su nyoe lidah nyoe geuteumanyong singoh lé Allah. Mata geutanyong, punyueng geutanyong, lidah geutanyong, teupeue geutanyong. Per anggota nanti pada hari kiamat akan dipersoalkan. Bagaimana kita bertanggung jawab di hadapan Allah? Nyang keujak hana istilah hék. Oh, sakét ka payah opname. Cok opname, cok kaca opname, lhat bak tameh balée, duek seumeubeuet. Nyang sakét tuboh, mata gohlom buta, mantong deuh tangieng kitab, seumeubeuet. Aku brat that trok keunan ko, meunyo bèk brat, bèk lahé keunoe jameun, éh ju idéh sampoe kiamat. Éh ju idéh lam rahim teubiet-teubiet. Meunyo kana adoe, peulalée adoe na di dalam rahim nyan. Nyang pokok jih tanyoe hana teubiet-teubiet keunoe, ai ka ayôn-ayôn ju inan. Ka hana mungken nyan. Ka lahé tanyoe keunoe dunia, tatanggong jaweueb lah ngon Allah. Rahmat Allah Taala ka geujok geutanyoe. Dan bèk taseumike lé geutanyoe keu gasien deungon tabeuet. Neupeugah lé gurée geutanyoe nyang karang kitab Jarumiyah, "La li sahibil ilmi maqutun." Tidak ada dalam sejarah ureuëng jak beuet geutem seumeubeuet, geutem beuet, geutem peubuet lagée geubeuet dan geutem peubuet ureuëng laén lagée geubeuet droe geuh. "La li sahibil ilmi maqutun." Tidak ada dalam sejarah orang yang belajar ilmu agama, dia hidup di bawah kolong jembatan. Hana cerita apa-apa ureuëng jak beuet. Tapi jak beuet ubit-bit, bèk jak bot. Bèk jak peuhabéh-habéh breueh inoe dayah. Beuet ubit-bit. Ka lheueh tabeuet hana item jeuet, geupeukaya tanyoe lé Allah. Nyang peunteng amalkan ileumèe lagèe nyang ka tabeuet. Taseumeubeuet han jeuet, taamalkan jeuet, amalkan seumampu tanyoe. Mudah urusan geubri lé Allah. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Meunyoe tangieng dalam hadis nyang Nabi peugah jih, "Wa iza mata, mata syahida," maté teungoh tabeuet syahid. "Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata." Tabeudôh geutanyoe tawoe u gampông, ka malém, ka geupeugah lé Abi, nyoe droeneuh ka jeuet jak woe. Tanoh-tanoh ka lheueh geumita lé Abi, ka geupeudong balè-balè saboh. Ka geujak intat, tameudoa beupanyang umu geuh, beuseuhat na Abi. Beumudah raseuki, ngon ék geupeudong balè keu geutanyoe gurèe. Ka geujak intat geutanyoe lam gampông teuh. Nyak, hai gurèe nyang meutuwah, meunyoe droeneuh ka geujok balè geuyue seumeubeuet, seumeubeuet. Mai lôn pane péng keu meunyoe teukeudi hana kukeurija, wal ghanimata, kita telah pulang daripada peperangan, kita telah mendapati kemenangan. Insya Allah Taala dengan bantuan Allah, dengan ridha gurèe, dengan doa gurèe, usaha gurèe, usaha gurèe. Dan Allah Taala sayang keu geutanyoe, malaikat sayang keu geutanyoe ka geumeudoa. Alhamdulillah, tanyoe ka teurumpok woe taseumeubeuet. Na ka teupeue balasan Allah Taala geujok keu geutanyoe? Lagèe geujok keu ureueng muprang jameun. Ureueng meunang prang ka pasti meurumpok harta ghanimah. Ureueng woe dari dayah adak hana geumita péng, wal ghanimata, Allah Taala telah menciptakan ghanimah kepadamu. Ghanimah nyan titipan Allah. Na harta lam donya nyoe nyang hana tatudub-dub na le. Tapi Allah Taala peuna ata nyan keu ureueng nyang meunang dalam peperangan, ureueng bela agama Allah. Tanyoe ureueng jak beuet ureueng bela agama, ureueng muprang geutanyoe, mujahidin geutanyoe. Na ghanimah, dubna ghanimah geujok lé Allah, dubna abéh pangkai bak tajak beuet. Watèe tawoe dari dayah teungoh ka taseumeubeuet, ata nyan geujok pulang lé Allah Taala. Bahkan Nabi geumeudoa, "Ya Allah, wa aghniya alal ulama min ummati." Ya Allah, kayakan ulama-ulama daripada umat lôn. Neutanyong lé Allah, "Pakon Muhammad gata talakèe doa bak lôn? Pakon gata tamohon umat gata nyang lôn bri ileumèe nyang malém beukaya?" Nabi neujaweueb, "Mereka butuh untuk mengembangkan agamamu, ya Allah." Nyang keujeuet ureueng malém-malém adak hana keurija kaya keudroe geuh. Doa Nabi. Tapi teungoh tabeuet hana peumeulempoe kaya, hana barang geuh. Tanyoe teungoh tabeuet pulom gohlom jeuet tanyoe han kaya teuh. Pakon han kaya? Adak beukaya that hana tadong nikmati. Pakon hana tadong nikmati? Hana ileumèe, hana tadong syukuri. Nyang keujeuet ureueng dalam dayah meunyoe teungoh geujak beuet, barangkadup geukirém péng lé yah geuteutap han sép nyan. Takirém péng sijuta keu aneuk miet, adak sijuta nyan mutang sit. Takirém 500 ribèe, mutang sit. Kirém 200 ribèe, le lom mutang. Takirém 2 juta, nyan rantang ka lheueh tabayeue, rantang bayeue, seumeurah peue-upah, dumpeue peue-upah. Tajok péng jajan sijuta teungoh, nyan akhé buleuen jih mutang sit. Putra ibloe, oh, mintèe mat droe. Pokok jih mutang. Nyan keuh nyan nyang neupeugah lé Nabi, "Wa faqir al muta'allim." Ya Allah, miskinkan orang yang lagi belajar. Pakon ka meudoa keu beugasien teuma teungoh tabeuet? Dum hana kaya, hai rumpok malém, dum hana, dum teungoh gasien hana malém, ulôn kaya. Meunyo kaya silalée teuh. Peue nyang meukat tabloe? Nyan meunyo teukeudi le péng, tateubiet keunan keudè, tateubiet keunan bak ukeue nyan na meukat, bak rak nyan na meukat somai. Meunyo le péng tatanyong, rak droen padum yum? Ka reuncana meukat somai teuh dayah mumang. Salah aju dah seumiké teuh. Han kaya teuteungoh tabeuet. Dan alhamdulillah watée ka trok keunoe u dayah tanyoe gasien, alhamdulillah. Pakon alhamdulillah gasien? Allah Taala telah memisahkan kita daripada musuhnya Allah. Geupiléh tanyoe lé Allah Taala dengan takdir, dengan kudrah iradah Allah, geucok geutanyoe lam kawan musoh, geujak keubah geutanyoe lam dayah. Kan alhamdulillah. Nyan i donya, donya biet-biet nyan musoh Allah. Nyang kon musoh Allah adalah dunia yang kita jadikan untuk nilai ibadah. Maka, kepada siapa pun nyang ka neubri iman, neubri iman, neubri Islam lé Allah, percayalah, yakinilah, iman itu nanti pada suatu ketika akan ada pertanggungjawabannya di hadapan Allah. Wajib tanggung jawab.